Дьокуускайга Амма улууһун Соморсун нэһилиэгин күннэрэ саҕаланнылар. Бүгүн гуманитарнай чинчийиигэ уонна Хотугу сир аҕыйах ахсааннаах норуоттарын кыһалҕаларын үөрэтиигэ институтка Соморсун, бэҕэһээ уонна бүгүн диэн научнай-практическай конференция ыытылынна. Тэрээһин Соморсун нэһилиэгэ төрүттэммитэ 375 сылыгар ананна. Конференцияҕа учуонайдар, кыраайы үөрэтээччилэр хас да араас хайысханан нэһилиэк историятын уонна олоҕун укулаатын уратытын дьүүллэстилэр. Архыып докумуоннара кэрэһэлииллэринэн Соморсун нэһилиэгин төрдө 17 үйэ отутус сылларыттан саҕаланан оччолорго Скороульскай волоска киирэрэ. Бу туһунан 1900 1639 1604 сылларга дьаһаах кинигэтигэр бэлиэтэммит. Оттон соморсуннар монгол уйгур норуоттарыттан сыдьааннаахтар. 14 үйэҕэ Чыҥыс хаан ыйааҕынан, Дьылҕа хаан дьаһалынан, Одун хаан оҥоһуутунан Улуу Хоро оҕонньор икки сүүсчэкэ киһини батыһыннаран Кыдааны истиэбиттэн Омур өрүс уҥуоргутуттан айаннаан кэлбитэ. Онно билиҥҥи Соморсун нэһилиэгин түөлбэтигэр Мээндиги кырдалыгар маанылаах балтын Халаалы хотуну 60 киһилээн хаалларбыт. Дьэ онтон тэнийэн бу Соморсун, Мээндиги уонна Абаҕа Бөтүн эмис нэһилиэктэрэ тэнийэн туохха дылы 1912 сыллаахха дылы оннук олорбуттара.